taga-Polo. Ginataguan. Ah, di ka na ako, nanay. Aw. Pinangpalit halos niya, stall it baga sugad-sugad. Aw, sugad. Oo. Puro balila stall. Oo, oo. Pinakasabot. Hindi kami klik-klik. Ah, ang pogo. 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 Ano yun, ating wheelchair? Oy, salamat. Ay, ito, hindi na, ano man lang eh. Ha? Hindi ko sugad-sugad la. Yan, naliwat problema ni maduso ha im. Ay, pwede na la iton pag kada ha simbahan, may namaduso. Kun baga dinhi, di na la ako magkikinuan-kuan. Oo, kun makadto ka simbahan. Oo, makadto simbahan. Or ngadto it pagmimiting, mga senior, pwede na may maduso. Sige na, lingkod didi. Oo, ha? Iyo, ina. Mary Rose. Mary Rose. Ay, oo. Sige. Bangin ka akong kapot. Thank you. Payo na ito sa Ida. Usog. Diba, diri ka. Oh, butang diri ganti. Yan. Okay na. Duso. Duso liwat ini. Oo. Pero okay na. Ako't maduso, okay na. Kadi, duso. It paragduso, ni mapaduso ka la kun makadto ka simbahan. Masikat ka simbahan. Magpasalamat gihapon. Oo. Oo, salamat. Ay, yung balay, ama, di. Amo. Di, mag-iupod. Iya, waray, ako la. Pero kay ini man it akon balay, baga natawag na la akon. Pagkaon, Oo, danay, kikinuan na namon gihapon. Danay naglulugaring ini. Danay ak nagluluto. Ano man? Oo, bunay. Kordilata. Asa la, asa la kakaon? Oo, ay, it utan, gusto ko gud. Bisan la waray sura, basta may utan. Okay ako. Okay na. Oo. Kasi ako. Ay, ma'am, oo. Ano, di ka mag-iiha, kay may pa lang birisitahon. Oo, sige, salamat. Thank you, Mayor Gina. Thank you, Governor Ikot.